Аԥсуараҿы аиҳабацәа рнапаҿы амчхара ду ыҟан, имҩаԥысуаз зегь напхгара рызҭоз дара ракәын. Дажәит, иҩны дтәазааит ҳәа аӡәгьы дазхәыцуамызт, ирҳәаз, ирыӡбаз акәын изықәныҟәоз. Аиҵбацәа иддырҵон, ирааӡон. Зны-зынла маҷк ииашамкәа ҵак роургьы, дшыргәамԥхаз рынмырԥшкәа, аиҳаб иажәа ҩбамтәыкәа иақәшаҳаҭхон. Ианаамҭоу ишахәҭоу аиҵб ироль ззынагӡаз, иаамҭа анааилак, аиҳабрагьы ныҟәигартә дҟалон. Аиҵбра ныҟәумгакәа аиҳабра узныҟәгом рҳәон. Аиҳабы ажәлар дыртәуп, дахьыҟазаалак ихылаԥштәуп, дыгәцарактәуп, ихӡыӡаалатәуп, пату ду иқәҵалатәуп ҳәа иԥхьаӡан. Уи иқәныҟәон зегьы, еилазгаз рзынгьы ԥхашьаран. Аиҳабы ироль аԥсуараҿы изеиԥшрои? Аҩнаҭаҿы изеиԥшрои, адәахьы изеиԥшрои? Аҩнаҭаҿы аиҳабы анаҳбалак абду иугәалашәо. Уи аҭакәажәгьы даазароуп, нас аиҳабы дахьаауа, аҳәса анду, аԥсшәала анду ззаҳәо аҭакәажәгьы даалоит. Уигьы ароль лымоуп адәны ахымҩаԥгашьаҿы, уигьы лажьа ахьалҵуа, лажьаԥхьа иахьгылоу ауп, аха абду иоуп еиҳарак аиҳабыра зду, имҩаԥызго, асасцәа ныҟәызцо аиҳабы иоуп. Сара аиҳабы иҿы ари ҳазҭагылоу, ҳазлоу аҭырқәцәа рганахьала сцәажәар сҭахуп хәыҷык. Ара аҳәса пату рықәӡам. Аҳәса абри, ишԥасҳәари, ҩнымаҭәак еиԥш, ухы иаурхәо ҩнымаҭәак еиԥш, амусульманк аҿы усоуп ишаау, усоуп ишыхәаԥшуа, рқьышә иҭасуа, ирыгәҭасуа, усоуп аҳәса ишыхәаԥшуа. Ҳара ҳҿы, сара исгәаԥхо, иахәҭоугьы усоуп ҳәа сазхәыцуеит. Абду, аб еиҳабы, аҩнаҭа аиҳабы, абри аҩнаҭа иҩноу зегьы, аҭаца лоума, аӡӷаб лоума, аҷкәын иоума, егьыс даҽакала дрыднагаланы аҩнаҭа датәымзаргьы, еизааны, уа днымхарада, уаҳа ԥсыхәа змам аԥсуа аҿар иҳамоуп ҳара. Еизарак рымамкәагьы ус аҩнаҭаҿы инхо даҟалон, сахаануп, издыруеит. Убарҭ зегьы рыԥсҭазаараҿы ахымҩаԥгашьа хаз-хазы иҟан, нас асас исас идырроуп, аҭаца дышҭасуа лдырроуп, аҷкәын иара иԥнагало иара идырроуп, аӡӷаб, нас, еиҳарак аҭыԥҳацәа, аӡӷабцәа, амаҷ урҭ ракәын знапы ианыз. Аҩны ахәы ааҵара еиҳарак ан напы ианын, уи нас ан лакәын идзырҵоз, ахәыҷқәа идзырҵоз, аха урҭгьы ирылшо ианалагалакы, ан усгьы иацхраауан, ан лжьабаа дырмаҷуа ахәыцрақәа рҿы ахәыцра рыман. Аҭаца, усҟан лықәра хәыҷны даауеит еиҳарак. Лықәра хәыҷуп, имаҷуп, лыҩнаҭа акрылбазаргьы, алеишәа, ақьабза, изакәызаалакгьы урҭгьы илдыруазаргьы, дахьааз лыҩнаҭа ҿы илбаз иара игәымшәар ҟалап. Уа ахымҩаԥгашьа хәыҷык даҽакала иаалазар ҟалап, ахныҟәгашьаҿы даҽакала лыхныҟәгарахь лҽеиаргара ҟалозар ҟалап. Абни исҳәараны исҭаху, иааз асаби хәыҷы илеиԥш дшыҟоу. Дсасуп уи. Џьа даанагеит, дагьшәоит, дагьԥхашьоит, иҟалҵо лзымдыруа, иҟалҵаз лгәамԥхар, иакәым акы лҳәар, убарҭ зегьы хәыцраны илымоуп. Абанҭ ацәшәарақәа, дызҭагылоу ацәшәарақәа зегьы лхы иаҩынтәра ҟалап. Абни аҩны дадызкыло, аҭаца аҩны дадызкыло, амҩа алызго аҩны аиҳабы аҭаҳмада иоуп. Ахаҵеи аԥҳәыси рыбжьара ус еибарҟаауа, еибарҳәҳәо апроблемақәа сеизымгаӡеит. Ианаалозгьы аалон, уи даара зегьы ҳара ишаҳҭаху иҟаӡамызт, аха ианаалозгьы аалон, аха иԥхашьаран, даҽакала исҳәозар. Ҳара ҳаидызкыло ԥхашьароуми? Ԥхашьаран. Аҭаца лыԥсҭазаараҿы дзырҭынчуаз абду иакәын, абхәа иакәын. Аҭаца лганахьала ҳаԥшуазар, абхәа иакәын. Дихьчон, лхаҵа иакәым ак леиҳәозар, лгәы ԥичызар, иакәым ак ааиҵозар, иаҿагылоз абду иакәын, аб иакәын, аиҳаб иакәын. Аиҳабы, аҩнеиҳабы изкашьо ус идуу. Уигьы аҩнеиҳабы ҳәа зҿугьы акы ибахьазароуп, акы идыруазароуп. Ажәлар, иара данхәыҷыз, аиҳабацәа раанда данаа, ирҳәо, иаарҵо, аԥсуара иаҭаху, иаҭахым идыруазароуп. Ус аиҳабацәагьы ҳаман, ацәажәашьа ззымдыруа, ацәажәашьа ззымдыруа абас ауп изҳәо. Ԥсрагаҿы унеизар иуҳәо хазуп, чарагаҿы унеиҳәазар иуҳәо хазуп. Уаԥхьа аишәа ықәырҵазар, аишәа зықәырҵаз агәырӷьара иазкны аишәа ықәырҵазар иуҳәашьа хазуп. Ԥсрагаҿы унеины ашәак ухаҭазар иуҳәашьа хазуп, убарҭ зегьы иудырроуп. Уаиҳабы, аиҳабыс урыԥхьаӡаны иуҭахызар, уҩнаҭагьы урыԥхьаӡаны иуҭахызар, адәахьыгьы пату уқәырҵар, иуҟоу иазыӡырҩуа иуҭахызар, акультура умазароуп, аԥсуа культура умазароуп, угәыдкыланы иумазароуп. Ани адырра мацара акәӡам, ани ухымҩаԥгашьагьы ус иаазароуп. Ани иуҟоу, иаауҵо еиқәшәароуп. Аԥсуара иаҭаху ала еиқәшәароуп, аԥсуара ишаҭаху ала. Уигьы иаҳҳәароуп, нас, акрыфара ауми, ари амцаҵкышьа акрымфаӡакәа иуӡом. Акруфароуп, акружьыроуп, асас дгәыдукылароуп, асас дангәыдукылалак, иаԥхьа иқәуҵо умазароуп. Уи нас аԥсуа иҭахоит, иааз шьҭак изишьроуп, аԥсыӡқәа шьҭак изишьроуп, дызааз ала, иара ихәҭоу ала, иамуазар рбак, ахәдақәа иҟоуп, сыск, чык, камбашьк, уи зегьы ауп, иалоуп аԥсуараҿы. Иара аҩнаҭа игәамч излеиԥшу ала, иаазгьы иқәиҵо апату ала, ишьҭагьы ишьуеит, иахәҭоугьы ааиҵоит, игәылацәагьы, ақыҭа иалоу аиҳабацәагьы еизганы, аишәа усоуп ишаҳаҭоу. Ари илшароуп аиҳабы. Ари илшароуп. Ари илшарц дхаҵоуп. Ҩнык уаиҳабны уаазар, аҩны иаҭаху, иагу, афатәоума, аҩнымаҭәоума, агьыс, шԥасҳәари, иумоу зегьы еидкылашьа уҽақәыршәароуп. Алшара умазароуп, алшара умазароуп. Ус иаау аиҳабыгьы аԥсуараҿы иара аус ааиҵаӡом, аус инапы алаикӡом. Дагьыцәаӷәаӡом, шԥасҳәари, аԥшҿыхра дцаӡом, алаҵара дцаӡом, архра. Ауаҳәцәа имазароуп, аус зуа ауаҳәцәа имазароуп, дырхагылоуп. Ус акәын ҳара иаҳҳәаз, ҳара ҳанхәыҷқәаз, аиҳабацәа рҿынтә иаҳҳәаз уи акәын. Уи зылымшоз иара аусура иара инапы алакын, изылымшоз. Ҳара ҳаб иҿынтә иаҳбаз, ҳаб ус акәын дышааз, абри иаԥхьа ақәԥа ирҳәоит, аҵәца аҳәап, аҵәца аӡы ҭаны иаазаргьы, аӡы сышьҭиуан. Инапы ируны дахьнаӡашьа аӡы анахан, аҵәца сышьҭиуан, аӡы сышьҭиуан. Аиҳабы дабатәоз, имаҵ шԥаруаз уигьы? Аиҳабы иара иуада аан. Иуада хазын, иуадаҿ акәын дахьааз, ҳара иуадахь ҳазлеиӡомызт. Ахәыҷқәа ишабалак иуадахь илеиуа идыцәо ус иаазымызт. Уи ан лакәын еиҳарак ауадахь илеиуаз, иара даҳаԥхьараны ауадахь ҳалеиуан ҳара. Нас ани ҳара ҳауада, аԥсуаҿы ауада хазуп, абри азы ауада ҳҳәоит ҳара аҭырқәа идгьыл аҿы, абри ҳазҭагылоу, абри ҳахьаау уадоуп. Аҭаҳмада дахьтәоу ашә аанда асаркьақәа ҭан, аԥенџьырқәа аман, аԥенџьыр хәыҷқәа аман. Аҭыԥҳа аԥенџьыр хәыҷаҿы лассы-лассы даауан, дыԥшуан аиҳаб иахь, акы иҭахума, акы иҳәома, иаҟоузеи, ианузеи, уи аԥенџьырҿы даауан, лыҽлырбаны дцон, лыҽлырбаны дцон, аиҳабыгьы акы иҭахызар, илдыруан, иԥшышьала илдыруан, аӡәы иҭахума, ани иҭахума, ани иҭахума, уи нас еишәа ианифо, ианаарго уи еилкаан, ус аҳ еиԥш дырбон. Аиҳабы аҳ еиԥш дтәан, иара ихымҩаԥгашьагьы аҳ еиԥш иччанира алоузар акәын. Даԥсазар акәын исзыҟамызт. Ус аиҳабацәагьы аан, аҩнаҿы иааз абацәа, абдуцәа, урҭгьы ари аԥсуара ишаҭахыз акәым, аха аусгьы рнапы алакын, аҳәса данрацәажәозгьы даҽакала даан, ихымҩаԥгашьа аԥсуара ишаҭахыз ала иҟаҵамызт. Усгьы иаан, егьысгьы иаан. Ҳара ҳаҩнаҭа иаабаз уи ауп, аиҳабы ииҳәаз акәын аԥхьа игылаз, аиҳабы ииҳәаз аамҭа мшьаӡакәа аҭыԥ аҿы иааҳгар акәын. Акриҭахума, акриҳәама, иааҵәо акраума, даҽа уск бжьамҵаӡакәа, ас уск сыман исзааҟамҵеит, иахьуҳәаз инагӡаны исзааҟамҵеит, аҳәара изин амаӡамызт. Аҳәара изин амаӡамызт. Уи инагӡаны аҭыԥ иқәҵаны ус акәын ҳаауан, еиҭа иаҳҳәон. Адәахьы иааз аҭыԥ усзар, абри аус ааҳҵеит, иуҳәаз аҭыԥ аҿы иааҳгеит, инаҳагӡеит ҳәа иаҳҳәон ҳаналгәалак. Ашьҭахь ус акәын ишааз. Ани иаасҭеит, имаҳаргьы ҟалоит, иашьымҳәаргьы, уигьы ыҟаӡамызт. Ари асистема даара иӷәӷәоу, иԥшӡоу асистемоуп. Даныҿаз, данахьӡоз, дангенчыз иаҟаиҵар акәыз ус дҟаларц азыҳәан, уа дааиаанӡа. Уигьы иара аиҳабацәа драаӡон. Аԥсуара идырҵон, аԥсуара иаҭаху ариоуп, алеишәа идырҵон, ақьабз идырҵон, аԥхашьара закәу идырҵон, иакәым ааҵара изин амаӡамызт ҳаҳҿы. Ара аԥсуараҿы ари маӡа ауаа иахьырымбогьы уцәшәазар акәын. Ауаа иахьырбо мацара акәӡам, ауаа иахьырымбогьы аиаша ҟауҵар акәын, уаагьы уцәшәазар акәын, уцәшәаны иухар акәын. Ус драаӡон. Аха зегьы ус ирзааӡомызт, ирзааӡомызт, уигьы аан, уигьы аан. Егьыс еиҳабы ақыҭа аганаҿы, ақыҭагьы иалаҵаны, зегьы еибганы ҳахәаԥшуазар, иҩнаҭа деиҳабызар, еиҳабы бзиазар, иажәа алҵуазар, исас ишахәҭоу ала дидикылозар, иаалаз уск аҿы ирҭахымыз, ма еибашьуан, аибашьрақәа ҟалон, ацәгьарақәа ҟалон, акы анеимыркуа ҟалон, аԥсуа гаӡарақәагьы ыҟан, аҳәаа инаркуан, амхы аҳәаа инаркуан, изакәызеи убри исзеилкааӡом, иахьагьы исзеилымкааӡеит, аҳәаа инаркуан. Ус иҟаӡамызт, ани ирымоу зегьы иҩыршон, аха аҳәаагьы инаркуан. Уа игәы ҽеим, ицқьам иааиҵаз иаҿагыларц акәын, аха иаамлар акәын, аԥсуараҿы убри иаамзар акәын, уигьы аан, аҳәаагьы инаркуан, ианеиқәызгьы ҟалон, ианеицәаз азы ус, аԥсуа ус дышоу, даҽакымлагьы ус еибамкәа изымбаӡеит, ус егьаҟаӡамызт. Иамуазар дыҽҽуан, еибашьуан, аха ус днаӡамызт. Еиҳабы, деиҳабы бзиазар, иҩнаҭа ишахәҭоу ала аиҳабыра изыҟаҵозар, адәахьыгьы, ақыҭаҿы иааугьы, инаԥшуагьы уи дызҭагылоу рбон, ақыҭаҿгьы ус пату иқәын. Уи егьырҭ ажәлар, иаҳҳәап, егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы, Аԥсраҿы, Ашараҿы, ус хьеидыргыло дыҟамло, аимҭақәа анаарҵо, џьарак анаалак, асуд андыргылогьы уа, даԥсазар уа днаргон. Аӡбара, аус еилыргараҿы. Аус збаразы даԥсазар, ус иаауа аиҳабы иакәын изыԥхьоз, уа днаргон. Қыҭа цыԥхьаӡа ирыԥхьон. Уи амц зҳәо, ихымҩаԥгашьаҿы иакәым аазҵаз, ани имал дазкылԥшуа, ибӷьыцуагьы даазар уа днаргаӡомызт. Ауаҩ иаша аԥсуа цқьа иакәын уа инеиуаз. Асуд аҿы инаргоз аԥсуа цқьа иакәын. Уаагьы ихымҩаԥгашьала пату иқәын, ахьӡқәа рыман. Ас акы анаҟалалакы, ақыҭақәа рҿынтә ирыԥхьоз ауаақәа рыхьӡ баҩын. Рыхьӡ баҩын, еилкааны иаан, ус акәын ишааз. Иаҳҳәап, акы ҟалеит, ҩыџьа акы еимаркит, аҳәынҭқарра имилициаҿы дцеит, ацәгьа иҳәеит. Ас ас еимак ҳамоуп, ҳаус шәызба ҳәа даннеилак, иазҵаауан. Аҳәынҭқар имилициа, уи аус иахылаԥшуа аполис роуп уажәы адына ар иалоуқәагьы. Иазҵаауан, шәара шәыбжьара аус шәыӡбама, шәеизара ҟалама ҳәа иазҵаауан. Мамоу аниҳәалак, ддәықәырҵон, изыӡырҩуамызт. Шәа шәҿы аус шәымӡбазар, ҳара иаҳӡбо ус ыҟаӡам, ус иақәыӷәӷәан аԥсуаа рус ӡбара. Ус акапан бзиа аман. Уи анаҩсан уаҳа иҟарҵоз ахәмаррақәа, ҽырҩра ҟарҵозма ачараҿы? Аҽырҩрақәа ҳаман, аҽы аԥсуаа есқьынагьы ирыман аҽы. Сара исгәалашәо, акамбашь гәарцәқәа хазы даҳаман, аџьмақәа гәарцәқәа хазы даҳаман. Ари ауасеи аџьмеи дук еидкыланы иузыхьчаӡом, урҭ хаз-хазы иаан, ҩныцыԥхьаӡа 40, 60 хыԥхьаӡарыла арахә змаз имаҷӡамызт, зегьы арахәқәа рыман, нас ирфоз акәац акәын, ашә ара пату ақәаҳҵон, ахырҿы пату ақәаҳҵон, ахырҿы ара даҽакала ачырҩр, ачырҩр бдыруама, сыздырӡом, ачырҩр, уи хәшәуп даҽакала бахәаԥшуазар, хырҿы мацаразы хәшәуп иара, иахьа адунеи аҿы хәшәуп ҳәа иахәаԥшуеит иара ачырҩр. Ачырҩр ахаҭа ҳара иаҳтәуп, аха абри ачеченқәа иртәушәа даҽа хьӡык аҭеит, хьӡык ала, идырҵәуеит иара абас ихәыҷ-хәыҷны, адына иалаҵаны, ахш иалаҵаны идыррацәоит, егьиуеит, аха уи ара адына сымаӡам, исҳәо сымаӡам уи аганахьала. Ҳара ибзианы ҳарааӡон, ахәыҷқәа ибзианы ирааӡон аԥсуаа, афатәала апрограмма рымаӡамызт. Амла иагӡомызт, аӡба иагӡомызт. Уи аганахьала даара рыҽырӷәӷәаны иаан, зегьы амал рыман, арахә рыман, иахьназгаша аҽқәа гәарцәқәазгьы даҳаман. Ҩныцыԥхьаӡа аҽқәа рыман, урҭ нас игәарахтын, иахылаԥштәын, адамаҿы ахылаԥшра иахьуадаҩыз ақәԥарала игәарцәқәа дрыман. Аҽырҩ змаз урҭ аҽқәа ирылаиҵаӡомызт. Уи азы урҭ аҽқәа џьара уахьнеиуа унеиааиразы иныҟәугон, аидаразы иныҟәугон, аԥсуа аҽыла иҽаӷәаӡомызт, ҳара ҳтәқәа иҽаӷәаӡомызт, иҵарраӡомызт. Аҵакра рымаӡамызт, иҽаӷәаӡомызт, аха џьара ианцо, алагарахь ианцо, аҽы иақәҵаны, адынақәа аҽы иақәҵаны ус иргон. Ус рхы иадырхәон аҽы. Агьысала аҽаӷәараҿы, егьи ауардын аҿы иҵаргаӡомызт. Аҽқәа рыман, аҽырҩ змақәазма, аҽырҩ. Уи хазын, уи уахь ирылаҵаӡомызт, ҩны иргон. Нас ачарақәа рҿы аҽырҩра шԥаарҵоз? Аҽырҩрақәа ыҟан, ахьӡ змаз аҽқәа ыҟан, есқьынагьы ақәҵ изгоз аҽқәа ыҟан, убарҭ ираԥысырц аҽы рааӡон, еицлабразы мацара аҽы рааӡон, нас уигьы амал ӷәӷәаны измаз иакәын, уигьы интерес зегьы умазароуп, аҽырҩразы интересгьы умазароуп, амалгьы умазароуп. Саб ианшьа даан, дыԥсгәышьеит, ус зегьы ԥсит, Маҳсуд ҳәа. Иҽы аҳәаса ашьапы иадҳәалан. Абри агәрала, агәрала, аҟәӡалбжьан, агәрала ашьапы, аҳәаса ашьапы иадҳәалан, ахәыҷқәамзи, иҳаршәан, акы ҟалеит, иаалаз сыздырӡом, абни агәрала аҳәаса ашьапы аантә ицахит. Ус ацәыргақәа аан. Ирыжәлаз урҭ? Сысфан, Реиҭан. Шәаб ианшьцәа? Ианшьцәа. Урҭгьы Грекиасҭан, абыржәы зыхьӡ ааҳәаз, Грекиасҭан инхон, нас ацәгьара рыбжьалеит, еибашьит. Кәаӡаа Реиҭа еибашьит. Усгьы акы ҟалеит, уигьы ихазуп. Ачаҩыр шԥаҟарҵоз, убри ижәдыруазар исашәҳәари, ачаҩыр шаҟарҵоз? Ачаҩыр, сара сан лҿынтә избаз, издыруаз, сылала избаз, ахш ахьара ианалга аамышьҭахь, ишьыԥхо идырраӡом. Иашаны исҳәама, Ани нас адамаҿы аҟьамсар алаԥсара ҟалон. Аа, ираӡон. Еиҳа ираӡон. Ираӡон, иашан сҳәан. Уи цқьаӡак ианааҵаланкы, абри аӡы ҳкылсуа адынақәа рыман. Акацәыжә иалахәын, акацәыжә шьапы, акацәыжә иалахәны ирӡахыз, уи иҭарҵон. Уи иҭарҵон, аха адынагьы аларҵон. Заанаҵы иаарҵаз ахырҷы аларҵон, ахырҷыгьы алан, нас арҵәроуми уи иаанаго, ани ахш иарҵәуан иара, аха ԥшьала, ԥшьала, ԥшьалагьы акаҭара иаҿын. Адәахьы икналҳан, шәан, ашәақәа џьара икналҳан, нас арахә ахьынаӡо, ацгәы, алагьы иахьынаӡо џьара, уа икнаҳан, есышьыжьымҭан илхьаз ахш ианлаӡалак ашьҭахь уи иҭалхон. Иахьынӡаҭаху, нас уи ирацәан арахә илхьаз зегьы уа иҭалҭаӡомызт, аха уи азы иалхыз адына ахш уа иалалҭон, уа мызкыгьы ус, иара мацара, иара мацара, ахырҷы шьҭа иара ианҭланкы, ихырҷны ианҭланкы, нас афара иалагон. Ҷааԥшьы закәи, насгьы иабахәмаруаз? Ҷааԥшьы. Ҷаԥшь. Аиеи. Аҷаԥшьу? Уи аҷаԥшь иҳаман ара ишәыҳәо. Ара ҳанхәыҷқәаз сара издыруаз, есыуаха аҷкәынцәеи аҳәсахәыҷқәеи џьара ҳаизон, ҩнык аҿы ҳаизон. Есыуаха. Ақәра змазгьы, ақәра змазгьы аҳәса ахацәа даҽа ҩнқәа рҿы еизон. Уи есыуаха еизон ԥахьа. Нас аизарақәа маҷхо иалагеит, аха ҳанеизаланкы, ҳашьҭа ҳакәашон. Акәашара ҳаман, ҳакәашон, ацҳара ҳакәашон. Нас аамҭак алырхуан, акәашара иаҟәыҵуан, иахьтәоу ахәмаррақәа аарҵон. Аҷаԥшь, аҷаԥшь рҳәон, ани диргылон, ани диргылон, рнапы иасуан, ус еимырдон, анапы ас еимырдон, нас уи ԥхасҭахо иалагеит, иахьаны иасуа даалеит, нас еимак аалеит, егьит, ҳдына ҳаԥсуара маҷхо ианалага, ани бзиабарақәагьы амзи, асамарҟәыл заҳәо, асамарҟәыл. Убри закәи асамарҟәыл, убригьы ҳашәҳәа. Уигьы ԥхасҭахеит. Уи закәи, уи сара издыруа ала, ақыҭаҿы ахаҵа ҷкәыни аӡӷаби асамарҟәыл ҳәаӡомызт, ԥхашьаран. Ҳара ҳҿы иаԥсуамкәа иҳалоу ӡыкагьы ҳаман усан, уажәы ҩ-ӡыкагьы ауп, ҩ-ӡык ауп, иаԥсуаӡам дара, Булгариантәи иааз иҳалаӡеит, аҳәынҭқар иҳалаиҵеит. Урҭ рылагьы адына аӡамызт, еибагара аӡамызт, хаҵа-ԥҳәысшьа аӡамызт. Урҭгьы ҳара ҳашьцәа реиԥш иаҳбон, иаҳзаауашәа иаҳбон. Асамарҟәы ачарақәа анаҟоу, амҳара ахьырҳәо ауадақәа аан, амҳара ахьааӡоз, иахьыкәашоз, иахьыхәмаруаз, уи амҳараҿы ихәмаруан, адәахьыгьы ихәмаруан, хаз-хазы, ҩыџьара-ԥыџьара ихәмаруан ҟалон, аха амҳараҿы ахәмарра ианалагаланкы, асамарҟәы еибарҳәон. Асамарҟәы шԥеибарҳәоз? Иаҳҳәап, асамарҟәы зҳәо аҷкәын, урҭ нас исасны иаауроуп, еиҳарак исасны иаауп, ақыҭаҿынтә акәӡам. Ма аӡӷаб харантәи акәзароуп, ма аҷкәын харантәи акәзароуп. Иаҳҳәап, ақыҭаҿы, уи ақыҭаҿы ԥҳәызбак асамарҟәы леиҳәозар, уи ақыҭа деиуамзароуп, даҽа қыҭак аҿынтә дсасны даазароуп. Асамарҟәы иҳәар иҭахызар, иҩызцәа иреиҳәон, асамарҟәы иалагон, нас асамарҟәы аладыргон, ус, изакәан иара. Иара даладыргаланкы, нас асамарҟәы зҳәо даҟаӡам егьи, аӡә дызгәаԥхо даҟаӡам егьи, ани алаф зҳәақәа ибжьалон, акры рҳәон, егьиуан. Асамарҟәы зҳәо аҷкәынгьы иара иҿалагьы иҳәаӡомызт, асамарҟәы зыҳәо аԥҳәызбагьы лара лҿалагьы лҳәаӡомызт. Аҩызцәа лыдтәалан, егьи иҩызцәа идтәалан, ани ииҳәаз еиҭаганы арахь еиҭаргон. Ари даара леишәа бзиан, даара цқьаран са сызлахәаԥшуала, ус акәын ишыҟаз. Нас арҭ ачара аарҵон, адунеи дырҵысуан, ахәыҷқәа роуан, егьиуан, уанӡа инарыгӡон асамарҟәы, еинаалон, Аха ианынҵәа амышьҭахь, ушьҭа уи ауадаҿынтәи иандәылҵ ашьҭахь, еишьцәан, еизааигәан, ус ацәгьара сымырхәышьан, сара дысгәаԥхан, дысҭаххан, ааӡамызт ԥхашьара. Даҽакы, асамырҟәы, ҳара ҳқыҭаҿы иаҳҳәап, сасык дааит. Ачара амзаргьы сасык дааит. Асас дахьааз есуаха уа ихеиҵон, асас дааит ҳәа. Дызгап, дыҷкәынан, дзакәызаалакгьы уа еизон. Уигьы асамырҟәы идырҳәон. Ма илдырҳәон асамырҟәы, дыӡӷабзар илдырҳәон, дыҷкәыназар идырҳәон. Асамырҟәы аан, асамырҟәы цқьангьы ирҳәон. Даҽакы игәаҭаны исымоу, ушьҭа иҩнрахаз ахәыҷы дызмоугьы, ахацәеи аԥҳәыси зегьы асамырҟәы рҳәон. Уи ишԥаҟалоз? Урҭ иҩнарахаанӡа дара бзиа еибабон, аха иамоузеи? Иамоузеи дшамуагьы? Ҳара ажәлар гәаҳҭон, ижәла закәызеи, идына закәызеи, егьизеи, адынақәа ҳаман, ус акылԥшырҭақәа ҳаман, ианамуаз ҟалон. Уи ианамуаз, аха даара бзиа еибабоз, еибабоны иҟаз, ианынрахалак ашьҭахьгьы џьара ианеиқәшәалак асамырҟәы еибарҳәон. Уигьы сақәшаҳаҭуп. Аха уа ацәгьара ыҟаӡамызт, ани ишаамуаз бзиа ишеибабоз, ани агәҭыхра, ишԥа, агәалоума? Рыгәҭыха еибарҳәон. Ргәалаҟа еибарҳәон. Ихәмарны. Ихәмарны, ихәмарны. Зегьы ишырбо. Ихәыҵақәамызт, зегьы ишырбо. Ауаҩы иҟазшьа иҳәон, ларгьы лҟазшьа лҳәон, егьиуан. Уи акгьы аанагаӡомызт. Уи ауаа рыгәҭа акәын, уигьы ихәыҵақәаны егьҳамаӡамызт. Ачара анеигалан ашьҭахь, аҭаца џьара дтәан, ачара џьара дтәан, ддыртәон, абас хәыҷык хара џьара ддыртәон. Ачара анеигалан ашьҭахь, даҽакы сгәалашәоит, уи баргьы интерес ибоуеит. Иааз адына ҳаамҭақәа ааргон. Иҩнрахаз рзы ҳаамҭақәа ааргон. Ус ани иааз закәызиз, асаан, аџьам, ани, ари, аҩнаҭа ирыхәаша иаахәаны иааргон, аҿыц ааргон. Аҿыц аахәаны иааргон. Ирыхәаша акәын иааргоз, ус акәын ишыҟаз. Аӡәы агәҭа дҭагылон, шьҭа ачара имыцит, акәашарагьы имыцит, аӡәы агәҭа дҭагылон, асқьам дықәлон. Ари аҳамҭа аазгаз, иааигаз ишьҭыхны, ауаа идырбаны, иаҳҳәап, ара Ферик иааигаз иҳәон, идирбон, уа иқәырҵон. Зегьы иааргаз, зегьы акакала, акакала идырбаны, аҭыԥ аҿы иқәырҵон, ус ҵаск ҳаман. Уи ишьҭыҵышьҭи акыр ҵит, сара счараҿгьы иаалеит, ҳчараҿгьы иаалеит. Нас уи аамышьҭахь даҽаџьара уаҳа сақәшаҳаҭымхеит сара. Уи иҭгарагьы ҳаман, аха зегьы ҳчыӡит, пату ақәҵашьа ҳзымдырӡеит, уи иҭоурыхны иаан, аха усгьы ак ҳаман, усгьы ҵаск ҳаман. Ус акәын ачара шеилгоз. Уара идыҩда, уара идыҩда, амрад зегьы ианеиргаланкы, аҭаца лҩызцәа аан, лҩызцәа аан, есқьынагьы илыцыз лҩызцәа. Уи аҩнаҭа данаамышьҭахь, аԥарда кнарҳан. Аԥарда кнарҳан, аԥарда дыҵагылан, уи аҭацаҩызацәа есқьынагьы лаанда иаан. Ахаҵа ҭацаҩызагьы дылман, аҷкәын ҭацаҩызагьы дылман, аӡӷаб ҭацаҩызагьы дылман. Урҭ аҭацаҩыза илывагыланы, уара уидыҩда ҳәаны аҩны адларгон. Уара уидыҩда рҳәон, аҩны адларгон, ихысуан. Ахысра аан, ихысуан, аҩны адлнеик ашьҭахь шьҭа ачарагьы имыцуан, аҭацагьы уа даҭынчуан. Шәара Ҵабалаа азар шәҳәома, азар? Азар закәи? Изакәи азар? Азар гәырԥшаакны исҵаауеит сара азар. Уи аума, ус аума сыздырӡом, аха уи иалоу ажәақәа гәырԥшаагоуп ишысҵаауа, усоуп, аҳәашьагьы усоуп ишаауа. Азар рҳәон, азар, есқьынагьы азар рҳәаӡомызт. Азар, иаҳҳәап, чарак ауп, қыҭак ахь чара ауп, ақыҭахь унеиуеит. Ақыҭахь унеиуеит, ақыҭахь уаннеиуа, уаназааигәахалак, ақыҭа ушьҭа уаналало, аҷкәынцәа азар рҳәо иалагон. Аҳәсахәыҷқәа ирывагылан, ара аҳәсахәыҷқәа, ахацәа аилан есқьынагьы, аха аҳәсахәыҷқәа аҷкәынцәа ирывагыланы акәын ишааз. Аҭаҳмадақәагьы дара раашьа хазын, урҭгьы раашьа хазын, аҷкәынцәа азар рҳәон. Уи аҷкәынцәа анысҳәалак, нас, зегьы ҷкәынақәоума, уи аиҳабыгьы дрылан азар шәо, уигьы дрылан, уи азар мҩаԥызго даан, раԥхьа аӡәы иҭирҟьон, иҳәон, нас уи аамышьҭахь ала даргьы иацырҳәон. Ус акәын ишыҟаз, урҭ рыбжьы раҳалакы ирԥылон. Ирԥылон ачара змоу ақыҭагьы, ақыҭа иалалаанӡа ирԥылон. Иалалаанӡа ирԥыларатәын, закәан ус акәын ишааз, иалалаанӡа ирԥыларатәын, иахәҭаз ус акәын ишааз. Ҳара ахәыҷқәа, ихәыҷӡаны, ахәыҷқәаны иаазгьы, абни азар абжьала иаауа ақыҭа ҳдыруан. Аригьы џьшьаҟәоуп. Изла? Абжьала иаҳдыруан. Акы ихысуа, ихысыз даҳдыруан. Уи иаанаго ишәасҳәап, убри аара ҳаибганы ҳаан. Ақыҭақәагьы ҳаибган, ҳара ҳқыҭаҿгьы, ҳара-ҳарагьы ҳаибган, аха егьырҭ ақыҭа рҳәаны ҳаибыҭаны ҳаан. Ҳаибыҭаны, уара ҳаибыҭан, уи абри ала еибашьра иаҳа еилукаауеит, мышкы ҳашықәгылаз, абас ахәыҷқәа ҳааз, ахәыҷқәа санду ашәа аԥенџьыр аалыртын, ааит, лҳәеит, аччара ахәмарра шацәыҟоу, лҳәеит, Езид иԥсыз ихьӡ лҳәан, исхашҭит ихьӡгьы, ҭаҳмадак ихьӡ лҳәан, дыԥсижьҭеи макьана 3 шықәса мӡеит, лҳәеит. 3 шықәса мӡеит, лҳәеит. Ас хәыҷык сара сазкны саан, аԥсуара бзиа избон агьы, ари санду иуа закәызеи сҳәеит, 3 шықәса Езид, ҳара ахәыҷқәоуп, ҳахәмаруеит, еибыҭашьас ақәымшәаӡеит раԥхьа, нас изакәыз аамҭа еилыскааит. Ус бзиа еибабон, гәыла иаан, гәыла еибабон.